Salvete spectatores ex norba, quae italicae norma dicitur. Sumne sola? Non sum. Ecce. Salvete omnes. Ecce. Et nunc naturaliter aliquid digite quae sono. Naturaliter? Ita. Oh, Possum dicere quae semper quotidie digo, simul experge factus, haec moenia est ex nono ante aetatem vulgare in saeculo. Et aspicite quanti sed aspicite quanti Difficile. aspicite sed aspicite quanti sint lapides quanti sint lapides sum altiores me ipso beh non sum satis altus ego ut etruscus sed Lucius est altissimus sed Lucius sane altior me et hi lapides homine altiores sunt et nonnis humanis manibus saeculo nono ante aetatem vulgare congesti ne tibi laedas ne te laedas, Non videris. ne tibi noceas, et anno octogesimo primo antetatem vulgare, sulla marioque dimicantibus pagus a populo suo. Relictus est. Hoc est naturale mio, hoc ego quotidie dico, simul experge factus et posteantaculum. Et quid est tibi naturale dicere? Quod est architectura megalitica, dicitur, Est. recte? Et Est. invenitur ubique in mundo, invenitur in Indonesia, invenitur in Anatolia, Anto. ita. In Japonia sunt variae, quae etiam et similiter est quia videmus angulos curvatos et Certe, est opus incertum. opus incertum vocatur, certe. Mi difficile est camera uti, quian alico modo false Sic verti, dicimus. sed Faciendo discimus. facendo discimus non refert gaudiovus naturaliter, gaudio te naturaliter aliquid. Oh, gratias, Caedendum ego est. semper naturaliter Caedendum aliquid est ex plano. Est mi moris naturaliter aliquid explanare. Optime. Valete. Valete. Salvete spectatores. Oh. Nunc. Venium Domine. Venium Domine. Oh, scheisse.